Hallelujah. Ya inkosi ke mayibe nathi manithathe lithuba ndibulele kuwe mpostile ndibulisa inkokeli zonke amadoda kaThixo egameni lenkosi amen. Andizozibiza torhwana zonke izihlalo zasecaweni ngoba ndingazibiza kanti nditsibe somnye kube kubi enhlizweni yakhe. Mandithi wonke umuntu olapha kule nkonzo kaTata uSibisi, kule nkonzo yasekuphumleni ekuthuleni, sonke silapha sizokuvuyisana nelibandla emva komsebenzi omde. Zinkulu into endizivileyo apha. Unelaka ntakaSibisi uthi xa ukumsebenzi omkhulu wobizo lukaThixo abe umzali wakho esithi uyakungqina. Inkosi mzali, Nkosi kakhulu mamam. Ave kubhlungu ukuhlonitshwa lilizwe kodwa ekhaya uyakhalwa. Hey bathandekayo, siva amagama amakhulu Tata uMagcwalisa. Shumayela indoda inge ingaphakamisa intaba kodwa ekhaya Tata uSimba uyakhalwa. Nkosi mntakaSibisi, lento iqala ekhaya yaye iqala esizalweni. Ungqinwe ngumzali anqwale angathi umzali tsi basengxakini abantwana babantu ngoba ndiyamazi ngumntanam lo. Inkosi bandla likaThixo nivile oba aniphethwanga zizandla ezingakwazi uphatha. Akho nto ingxaki njengempukane. Hallelujah. Akukho nto ingxaki njengempukane. Into ebangela oba impukane ingene engozini it's because ayinamkhokeli. Oba inomuntu okhokelayo afike kuqala tatam bizawuyazi indawo ezawungena kuyo inobungozi. Enkosi kuThixo ngawe mkhonzi. Ndizela uzokwenza le iprogram isisa kuvuthondaba. Sifikelela kuvuthondaba. Ebetheke uDoku unomqweno yabona oba ke ityebile Tata uZotsho. Ityebile. La ntsimbi ye12 igqithile. Iyazenza ke inkonzo yakwamoya. Iyazenza Tata uSimba. Enkosi kuThixo kodwa mandiphinde ngawe ntakaSibisi. Nathi andifane ndingayolala mna ngenxa yomntu. Kodwa ndijonga apha ezinyaweni ndibona oba ndingabuncama ubuthongo bam ngenxa yalomntu. Ndiyambulela kunozala andenza oba ndingazisoli. Ndiza kwenza le iprogram. Nkosi Tata Mtshali. Thethe kamandi xhego la. Thethe kamandi mkhulu. Enkosi siswela abantu abanjengawe epandleni likaThixo. Nothi abantu abathi anako gqitho. Khokela nje lo muntu uchophe ezithendeni. Hallelujah. Tatam ukhokela nje ujonge impazamo zakho endaweni yoba akukhulise. Uyayazi ingxaki yomlilo noba umlilo ungabaswa ngeenkuni ezinhle nto kaMolman
kodwa bangaba akukho mkhozeli ayisoze ivuthwe imbiza. Iyawuthi ukuze imbiza ivuthwe kubekho umkhozeli. Nkosi tata, siyabadinga abantu abanjengawe kweli xesha libi, xesha lokhuphiswano, xesha lokuthi nam ndibiziwe. Uthi ungamazi nokhwetyiweyo ngoba wonke ubiziwe. Hayi doka, unibizelanga loo nto apha. Cha, ndiyachukumiseka. Postile, ndiyachukumiseka. Yingxaki lento yokukhokela. Awuxoki mkhonzi kaThixo. Yingxaki. Nam ndiyakwazi, nam ndinayo. Zogqibezela lo msebenzi ukwenzela iye kusingayi. Kukho ingoma ke edla ngoculwa xa kumnandi phesithathwini. Zawuthetha ngam, ndingusithathu Mosimo. Haleluya. Ndingundebe mna. Itrofi into kaMolmani asisayilweli, siyaziproducer, ziphuma apha ekhaya. Singotrofi. Ndiyaxoka nto amen. Haleluya. Bathandekayo, ngutata uArchbishop uBhota. Ya, watsho umuntu wathe ekamvelihle. Batsho abandaziyo. Ndingowasekamvelihle, andizalelwanga ekamvelihle ke. Motherwell ifika kudala ndizelwe. Zelelwe emnyameni. Alexandria tata umtshana. Ezifama. Haleluya. Ndizalwa ngoJola. Ndingumzukulwana wenkwakwa. Aba bantu banala nantsika. Haleluya. Zalwa ngabo. Ndinonkosikazi ebesemchazile, suzithanda mani izinto wena. Loo nto caba akuthethwa nto xa ukhona. Ndinonkosikazi oyi-1 mntakasibisi. Uyi-1. Nkosikazi, andikamtshintshi. Andithi urongo umntu onantsikileyo. Mna ndithetha ngam, useyi-1 mamumenti. Ngumatshatshu, nguTobhana, ngumahose, yintombasele difre. Njengoba ngwasefama nje nto kaMolmani, ndahamba kwagqabhuka amaviri. Haleluya. Ya, izalwa nguMarhadebe ke yona. Ndenzela uba njengoba umpostile ebenantsikile apha, mna ndizonantsika mna, ndizawuqala apha kum. Amen. Amen. Ya, ndiyaqonda ukuthi andaziwa. Maniqale kum kwenzela mntakasibisi ndibe yincwadi efundekayo. Amen. Tata uSimba, ndiqala le program. Usibisi uBishop unendawo asuka kuyo. Khona kutata ozawusixelela. Khona utata ozawusixelela. Utata ozawusixelela oba uvelaphi. Utata uSibisi. Thina mose silapha eBhayi. Yaye lathi bandla lakhe sifunaziwe apha eBhayi. Lathi bandla lakhe sifunaziwe ngolhlobo baziswa ngalo abanye otata apha eBhayi. Anindiva. Indlela ngene ngayo apha eBhayi yile ndlela abanye bangena ngayo apha eBhayi. Uyabona ke xa ungena endaweni ungena ngendlela ndakamaphisa abanye abantu abangena ngayo. Haleluya. Shilo ibandla likatata uSibisi lathi sifuna otata bazobakho
yile nto bendithe ke phesithathwini kingome ye iculwe ebuzo ba ekutheni uze sibe lapha. Ngelo xesha kumandi nto kaSibisi uhleli igogogwe phakathi endlini. Amen. Mhlawumbi ndizawuthetha ilanguage ongayivayo ke mos ne. Amen. Mandiyeke ke. Ndiza kuwe tatam. General Adjutant. Ndiza kuwe mkhulu. Usixelelo ba kwenzeka ntoni ngumntaka kaSibisi. Ndizafuna ke simvumele utata ingoma simphakamise.
makube sebandleni. Phamba ke ndithethe ndakhulela ke ngikhuliswe eZiyoni. Ingwevu ezala ingwevu engizalayo yayithi xa uphakama ufuna ukuphakame ngentonga yakho uzawukwazi ukufumana amandla. Haleluya. Ngizawuke ngihlabeleleke imizuzu nje ibe mibini ibe sendingena ke kulento endizawuyenza. Nkosi ngithembe wena, ngithembe wena, angingase uma ngithaniswe Nkosi. Haleluya. Ke nguhlabelele lo mhlabelelo kumnyama uSathane evalile. Ngithi Nkosi ngethembe wena mangaze ngithaniswe. Ngoba uyabathemba abantu kodwa bakudanise. Kodwa sinoThixo ongasidanisiyo. SinoThixo ongasibaleli namatyala ethu. Ngiyabulisa bathandwa bayiNkosi ngasikusasa nje. Amen. Ngithi molweni bethu na kunanto evukayo singwevu zami endayamkela ndindedwa kungekho abantu ngathi ndayamkela kwaguquka izinto. Amen. Ngoba kunomehluko into yamkele nabantu nento wayifumana uwedwa. Ikwenza ungathuli, ikwenza ungakwazi ukuhlala. Amen. Ndiyaxolisa man, ndiligeza la kamoya. Amen. Sosuke nilibale nalento ndizengayo. Manibulise ke o-Archbishop abakhoyo ngokwahluka kwezihlalo zabo ngegama lika Yesu.
ngibulise no bishop, ngibulise abaprofeta bakhona, ngibulise abapostile, ngibulise let me ngenxa yexesha ngithi all protocol observe. Isivile umpostile ucacambile beda ke sikhumshe kancinci mayizukisa inkosi. Nami ke ngadlula kushiwo kathiwa all protocol observed. Uyosala uyibuza pha kucacambile ukuba ebethini la bishop. Apha ke zingwevu zami ukhona utata endimmeleyo. Ngiphuma ke pha kwi Episcopal of Charismatic of Bishop and Apostle. Phansi kotata uChief His Eminence uThamsanqa William Mbakasa oseBloemfontein. Sitheke ngoba besisuka kwindawo ekuthiwa kusemzumbe ePortshepstone, apho ke ebesenza umsebenzi njengoba nimbona utata uSibisi emhle enje. Kodwa asivelanga sasuka sayomthambisa. Ufikile apha wa appointwa as an apostle. Wawenza umsebenzi simbukele. Indoda ekhutheleyo leya. Indoda into engiyithanda kakhulu kuyo. Indoda elawulwa umoya kaThixo. Amen. Ngoba siyasho sonke sithi sisindisiwe. Ubava abantu bathi sizeza inkonzo zakamoya, kodwa sibe singekho kumoya. Ngoba nansi into esohlulayo. Uyakwazi ukuthi kumoya kodwa umoya ubungekho kuwe. Ilonto ke ngoku imiqondiso ingabonakala. Ngoba into eyenza uba umuntu kaThixo alandelwe imiqondiso ngumoya kaThixo ohleli kuye. It's what we have observed. Mayizukisa inkosi. Bo bishop bam ngizokwazisa ubishop uzamo kwakhe. Uvitalis. Shilingwevu yami xa beyisho pha yathi ingwevu eyayitha lo tata yayisezulwimini. Ilonto unaye engumuntu wakamoya. Amen. Esibisi esambona ke wagqitha ebupostolini wa appointwa as a bishop. Waseva ke waseva ngokuthembeka. Lahamba ilixa kwaze kwafika isikhathi sokuba ambathiswe angene kwioffice yobubishop. Ngoba masithetha ngobishop sithetha ngotata, a father, not a father to his church, but a father in this community. Ngenzela ukuba bandla ningabhideki kanibona abanye abantu besiza kuye. Ngoba he is not just a father in this church, but ibhayilonke Gqeberha, he is a father now. Amen. Sizomothula ke bo bishop bam. Nimbona emhle enje. Amen. Sisebenza ke lonke lo msebenzi wenziwa ngulotata the chief, His Eminence, the Doctor of Divinity, Thamsanqa William Mbakasa. Wa approve ke
angafumana icertificate ngoba umuntu omgcobi angafumani certificate. Amen. Nasi ke icertificate owathi waprove ngaso ka engena kule office yobu bishop akwaphela ke apho wanikezwa lentonga kuthiwa ke xa ikhuliswa kuthiwa a staff eso uMose owayihamba esiphethe lithi sikaNkulunkulu wathelusa imfuyo emfishane kayise wabona icholo lisitha kwala khona into emtsalayo kwelicholo lithi sikaNkulunkulu wasondela uthe usondela khona lafakala ilizwi elikhulu liphuma khona echolweni lathi Moses khulula imbatata ngoba lo mhlaba uzawunyathela kuwo kumhlaba ongcwele. Haya sithi amen. Khamente yasekhaya khamente engcwele evuma ukuthandaza. Haleluya. Hayi haleluya. Haleluya. Umfowabo kaThixo wasondela umfowabo kaThixo. Amen. Amen. Lithi sikaNkulunkulu wathetha uThixo kuye ngoba sikhonza uThixo othethayo angimazi uThixo ongathethi ngoba ngathi yangiphazamisa ngoba ngifuna uthetha. Haleluya. Haleluya. Angimazi lo wakho uThixo ongasathethiyo kodwa ngazi uThixo othethayo. Kuvuka umhlabelelo othi bakhangela kuwe Thixo abantu bakho. Haleluya. Haleluya. uThixo wathetha kuMose wathetha uThixo. Haleluya. Kodwa uMoses wanoloyiko ngoba lento uThixo asanaye ingaphezu kwakhe. Wabuza uThixo ubuphethe ntoni? Wathi niphethe intonga. Wathi thatha ilahle phansi. Bazalwane bami, siyaziphatha izinto sometimes kodwa amandla kuzo singawazi ngoba nayo into enobungozi. Ungayiphatha into kodwa amandla ungawazi kuyo. uMoses beqhele ukulusa imfuyo emfishane kayisezala engale ntonga kodwa ingawazi amandla kule ntonga. Wathi kuyilahla phansi yajika intonga yayinyoka wayibaleka uMoses. Haleluya. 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 Sizothi kuwe Bishop Smith ngale ntonga uzovula iminyango evaliweyo. Ngizothi abathi uthwele basheshe bathetha ngoba babonanga lutho. Ngivizwe kaNkulunkulu lithi expand your territory. Le ndawo ufuneka inwetshwe incinci bazalwane. Enikubonile andikakakubona uNkulunkulu azokwenza. Ngithe mangikhuleka kuba ngizothula lenceke uNkulunkulu wanginikeza incwadi yeGenesis chapter number 17. Ngathi uNkulunkulu ifuna ukuthini lento. Ngamvuthe uNkulunkulu hamba phambi kwami uthembeke uthi je ngoba nginomnqophiso engumisayo phambi kwami nawe hayi nabantu. Ongifundele enceko ngizojika ngahlushwa ixesha. Haleluya. Le ndoda besiyigcobele ehotela. Haleluya. Sathi sifike ehotela bathi bayasinika free
of charge ngenxa yamandla kaNkulunkulu ahamba nale ndoda. Yavala ihotela ukuze senze umsebenzi. Hallelujah. Ngoba mawuhamba noNkulunkulu kuneminyango onyathela kuyo abantu banga understand. Hallelujah. Funda man of God. Genesis chapter 17. Yes. Umnqophiso wolwaluko. Yeah. Kwathi uAbraham kuba minyaka 99 ezelwe. uYehova wabonakala kuAbraham wathi kuye, "NdinguThixo uSomandla." Ubonakala kuAbraham abazalwane. Remember uNkulunkulu ku verse number 12 uthi phuma kwizwe lakowenu. Yabazalwane izinto singenzeke ebomini bakho ingoba usahleli kwindawo ebekusuppose waphuma kuyo. Ithi amen. Haya sithi amen bangcwele. Yabazalwane yazi mawusojonga icawu semva. Ezulwini sozufumana ecawu. Kodwa uzofumana abantwana bakaThixo. Ngime nginebhongo lendoda seyisuka phe ecaweni yashumayela. Zange ifike ishumayela enkonzo. Kodwa yafike yashumayela uYesu. Osindisa akhulula umuntu. Ayilo xesha lophakamisa abantu. Yabona izinto sizambathileyo ngeke singene ngazo ezulwini. Sizashiya apha. Ezulwini sawungena ngemisebenzi. Amen. Imisebenzi yakho kuzobonakala into kaSibisi njengoba uphathe sister baba usebenzelaphi. Efunda nceke ungijike ngiyaxolisa. Hamba phambi kwami. Ube ngogqibeleleyo. Ubeka umnqophiso wami phambi kwami nawe. Baba uSibisi asifuni njengoba uyibishop ujike uzibona ungaphezulu ngoba iyona into esibulalayo. Sithi sawubeka kwezi zikhundla siphakamele noThixo. Athi uThixo ekunika ilizwa umyalelo uqonda nizowulandela ngizakwenza ngolo lwami uhlobo. Lento into kaThixo kuyona into yakho. Uyihloniphe. Amen. Qhubeka nceke sengiyajika. Ube ngogqibeleleyo. Ubeka umnqophiso wami phambi kwami nawe. Ndikwandise kakhulu kunene. Wawa uAbraham ngobuso bakhe. uNkulunkulu uzokwandisa kakhulu ngokunene. Lithi sikaNkulunkulu just for me to wrap this. Lithi sikaNkulunkulu la bazalwane kulapho uSara ngoba wayiselindile ixesha elide waze wapenika. In that time he was Sarai. Mayibo inkosi. Wapenika uThixo ethengiso Sarai uzothwala umntwana wesethembiso. Kodwa kwathi ngenxa yexesha. Mayibo inkosi. Wathika. Ngoba bazalwane siyapenika. Kodwa uThixo bethethile. Hlala ngoba into zikaThixo ziyalindwa. Into zikaNkulunkulu ziyalindwa. Noma kwabanye singenzeka ibe ngathi asenzeki kuhlala ulinde. Ungaphendiki. Hallelujah. Wathi ayingena. Here is my servant. Wagare. Engathi yena akakunika lento mina engakwazi ukunika yona. Walibala izwi likaNkulunkulu. Lithi noAbraham wathakazela wangena kuyo. Mayingena banizwa ngomntwana uIshmael. Mayibo inkosi. Amen. Lithi labazalwane uThixo kufika amadoda amathathu edisguisile. Kodwa kwakunguThixo ehamba nengelo sezimbili. Mayibo inkosi. Bathi mabethetha. Lithi sikaNkulunkulu wahleka uSara. Ngenxa yokuzikhangela ngoba wayesemdala. Ngizothi kwenda kunezibusiso ezizayo ezofika sowuncamile, ezofika sowukhalile wasula inyembezi. Kunomuntu la ngizomnikeza ithemba engizothi bambelela ungajiki.
safika zathi in this time kulonyaka uzayo ngelixesha unyana uzobe khona. Mayibonge inkosi, ngizothi kuwena ngelixesha kulonyaka uzayo lento ekudala uyikhangela, lento ekudala uyicela uzoyamkeliswa. Angazi into kaSibisi why uThixo enginike lamazwi uthi mangizowathetha kweli bandla nithe lasekuthuleni hlala uyabona lilandela uthule bathi bethetha uthule uthi mina ngilinde kuJehova angisabhekanga abantu ngizothula na insinceko zingwevu zami bobishop bami ngithi yamkeleni ithobekile. Haleluya. Asivesalala nje sayigcoba sathi ayi bishop kodwa ngemisebenzi ngoba kuba upostile simbonile esuka ngapha emazweni ngoba abapostile ngabantu abahamba bengena kwindawo apha bangaziwa khona baqala into ongekhonto. Mayibonge inkosi. Amen. Bafika endaweni engekhonto kube khona into. Ithi amen. Ithi amen. Bazalwane lento ayingasikhundla kodwa imisebenzi. Ithi amen. Haleluya. Ngithi bandla nani bo bishop bam my ash yamkelani nanku bishop eGqeberha. I'm proud and I am proud. Hallelujah. Ukuthi to announce we are blessed. hallelujah. Yes, we are blessed. Gqeberha, you are blessed. You are blessed. Even uSatan namadimoni akhe basengxakini. La kusazongena abantu bengakwazi ukuhamba baphakame bahambe. La kuzongena abantu abangaboni baphume bebona. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba in the time of God akhona mnye ongamaphambi koThixo. Hallelujah. There is a favor ezovula iminyango uSathane beyivalile. Befundisi baseGqeberha, I love the unity eniyibambile ngoba iunity iyaliwa uSathane. Mayibonge inkosi, uyabona namhlanje kusukuma igodlo zobumnyama. Mayibonge inkosi, nabathakathe bazoya emkhathini namhlanje ngoba baxakwe ilento enzeka apha. Hallelujah. I am proud. Mayibonge inkosi, less istaff ozosikelela ngaso ozobabusisa ngaso. Hallelujah. Ungene uzobabusisa ebandleni. Amen. Hallelujah. Awusambe inciko. So praise the Lord. Hallelujah. Shaya nje ushaya umoya ingcwele ngizandla ngegama lika Yesu waseNazaretha. Hallelujah. Ngiyamothula ke. Ayibengithi uzokwenza bhetere kunakho. Abulisa ulilise. Lilisela. Thank you. Ngiyabulela. Ngiyabulela bo bishop bam. Ngizawubuyela nasemva. To his eminence. Ngithi baba umsebenzi bongithume wona ngiwenzile. Hallelujah. But next year in this time expect bigger things. Nanga amazwi engizokushiya nawo. Noma ngabe bazalwane uraphi imvaba. Wena okhona kule service. Ngoba kune impartation yomlilo ekhona kule ndawo. Ozohamba ubale kuyongena nale bandleni. Bakhona bekhona igqwirha lizosiphumela lingakhishwanga. Ithi amen. Ithi amen wena. Ithi amen. Amen. Hallelujah. Ngiyabulela ke bazalwane kakhulu. Uyabona ke lento ufika usogcwela umlilo uvutha. Azange besazazisa. Mase ngizazisa ke. Mina ke bazalwane. Kuthathu Shabana.
Tata uShabane owancedwa inkosi ngenye imini ndindodwa. Mina bazalwane ngangihamba ngespeed esikhulu. Isivinini esasingakwazi nokubanjwa ubani. Esasijonge 6 feet under. Mayibonga inkosi. Kodwa inceba yomusa yafika yahlala phezu kwami. Yangibamba. Mayizukisa inkosi. Amen. UThulani abelungu ke balofaneke kuba nami ngangicenga isinkwa. Mayibonga inkosi balokane belibiza leGamthwathi belibiza ngaboni bakathi bazoze baziluma amalwimi ngathi hayi nguPatrick ngangizicengela namba ngicenga isonka. Amen. Ngisuka ke originally from KZN. Phansi ke ebukhosini kaNzimakwe. Ngiyinkosi kuchengele umdumela ukhaba ukhathula umhlaka uvuma bhakubhaka. Mawazi nje kanzima ke kuthiwa inkosi uNzimakwe kusho mina lo. Malume wami lo usiphethe lapha. Mayibonga inkosi. Kodwa uNkulunkulu wangithwala wangibeka kwindawo kumhlaba waseJeffreys Bay. Apho ke kulotshwa khona inhlanzi. Mayibonga inkosi. Kanti mina ngangithi ke ngiziyele ngokwami kanti uNkulunkulu wathi wena uzokufundisa ukuloba abantu. Mayibonga inkosi. Amen. Ngababona abantu beloba inhlanzi wathi uNkulunkulu wena uzoloba inhlanzi uzoloba abantu. Haleluya. Ngiphansi ke ngiye ngingathandi ke nokuchaza. But ke mangichaze nje ngoba uzothi mangiphuma uthwa kahle kahle usukaphi. Ngisuka ke phansi kwebandla leGod's Unity is Power. Ngizalwa kwibandla leTruth Covenant Church. Ubishop umprophet uJeff Khumalo all the way from Joburg. Mayibonga inkosi. Indoda ke le yanginika uYesu. Ngamamkela futhi ngisamile namhlanje ngegama lika Jesu. Amen. Amen. uNkulunkulu ke wangihlanganisa nobaba uMbakaza who is my mentor in Christ bazalwane. Baba koncedwa kakhulu uNkulunkulu. Amen. Emengeyiyo ke ayiyo. Amen. Kabamba ke lolo vangeli ngisahamba nalo. Ngithi inkosi yomusa neyothando mayithele umusa. Amen. Amen. Hallelujah. Enkosi kakhulu kutata. Siyabulela kakhulu. Hallelujah. Ndiyabona ba sizoyeka uvinto ezinkulu. Kuzade kube kusasa sisivinto ezinkulu. Amen. Nkosi kakhulu tata. Amen. Siyambulela kakhulu uThixo ngawe. Nathi ngoku sizihlobo zakho. Amen. Sizawuthi noba siya eJeffreys sikhangele wena. Haleluya. Ya ndiyambulela kakhulu uThixo ngawe. Amen. Siyaqhubeka ke neprogram yethu. Amen. Utata sele emthulile phakathi kwethu utata uSibisi. Haleluya. Ngoku tata uSimba Iza kuwe mkhulu. Umamkele. Iza kuwe ngoku. Umamkele tatami. Iza kuwe. Umamkele mkhulu. Haleluya. Masivumele ke utata ingoma. Uyingcwele.
Haleluya. Bazalwane kukhona umnikazi wemoto inumber plate yakhe u443 ekuthiwa la ngaphandle ublockile so bafuna ukuthi baphume khona bafuna ukuyokha amanzi so imoto yakhe iblockile number plate 443 sicela nje ngokuphuthuma ayimove amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mandibulise kutata osiphethela inkonzo. Ndibulisa ngegama lenkosi yethu elinguYesu Kristu. Bathandekayo. Kule nkonzo imnandi kangaka. Yangolosihlanu. Zange ke ndibe khona kwinkonzo ngolosihlanu. Isuku la ngolosihlanu lesuku elibhizi kakhulu. Amnandi amabhiya phandle apha. Isuku la ngolosihlanu kuyonwatywa. Bungangena eSoweto uyafika sixebe iBhemude pha. Sivele kancinci kwezarhangana zingaphumeliyo. Ndifuna ukuthi isula ngolosihlanu ndiyaluthuka inamandla lenkonzo kakhulu namandla lenkonzo kakhulu into bana ngolosihlanu lonke ibandla lincame ulosihlanu lidibane lenze ubunye bukaThixo. Ndizawukhawuleza kokeli yami ndiza kuluphaza lo tata ndizamenza mdala yabona zandivu ngathi zimnyama njengoba zizawuguga kule nyanga ezayo zizabumhlophe we ebesikade ukukhuleni kwethu sithatha amabhubhathane siwaqabe esilevini sifuna indiva ezimhlophe sileqa amabhubhathane waliqabe enhloko ufuna inhloko emhlophe. Namhlanje sixakene lezo zinto ngoku. Sithatha ubulemi bombona. Abantu bayawazi ubulemi bombona. Ubujingise apha. Ujinge ufune ezandivu. Uzibona apha kutamkhulu. Nawe ukuthi unendivu ezinkulu. Ezo zinto ezonamhlanje sihamba ezisaluni ukucheba. Soyiswa zizo. Andizugqitha ke maniphele nganeno ngoba gogo wathetha umyutata eTranskei ethetha ngendivu. Hayi mandiyeke mandibuye kwicala indivu ngoba umuntu lapho nendivu noba umolumani nanku ezibrasha. Ba usibisi kuthiwa mandizothi kuwe ngena ngaphakathi. Uba udlomo phaya eJoburg wayesamkelwa ndima apha eKurha ezokwamkela ibranch apha. Ndike ndanengxaki ke ngokeli yam yongcoba abantu abadala athi umuntu xa ephelwa bubomi owapha kume ebandleni ndafuna ukuthi yenze kanjani ithini ndifuna uthini kanti lento abantu abadala kuzawukhokelwa ndim ndimncinci mina kodwa ndikhwela abantu abadala ndifuna ukuthi ndisokoluphaza wena ke ntakasibizo ngoku ndizakwamkela apha eBhayi ukuze waziwe ukuthi apha eBhayi nawe ukhona. Sizawuthukwa ke emveni kwale nkonzo bamagqwalisa kuzawuthi osimba bayokwamkela ubishophi. Bamolumani uyayiva mosilento kuzawuthi usimba besamkela ubishophi apha eBhayi. Usimba mfondini. Yabona usimba
usewasamkela bishop ufundini uemsalankozo bengubhodi yefundini umoya manje besenza ntoni yena hayi bebambe ikona ndifuna ukuthi lento izawuhamba eliphepheli sele kude ngoku kuzawusa seliphandle ndifuna ukuthi ke mkhonzi dilinde incwadi yokumkani besibini ngesahluko sokuqala ngevesi ye42 undilinde phandi khawuleze ndingenisele enkokeli ndizosuka apha khawuphinde mntanam nje kancinci pha kulanto yakho amen incwadi yokumkani bokuqala besibini sahluko sokuqala verse 42 okay Ula izindlebe amen ngiyafunda ke uthe esathetha nako kufika uYonathani unyana kaAbiyatari umbingeleli wathi uAdonai ngena ngokuba ungumfo onesidima amen uza lendaba ezilungileyo haleluya uyimamele la visi ngena ithi wena ngena ngoba ungumfo onesidima kuthathiwa bantu kasibisi kamandi uqala kumama wakho wathetha ngawe kamandi kwezinduna yatsho daqonba ngaske mntaka Molman ibhayilonke abefundise babe lapha bazova lentethi mandi kangaka ngoba kukho amazwi athi ongqamela ubuveleli apha eBhayi kugcwele abantu abangqamela ubuveleli abelomntu engekavumeleki into yobana makabe ngumbingeleli angxame angxamela ubuveleli nto kabhota ndithi ngaske befundisi bethu bonke apha eBhayi babe lapha ngoba uthi ubonisa nje into kabhota abe yena engxamile ufuna ukugqitha apha kuwe athi amazwi into kasibisi ngena ngoba wena ungumfo onesidima uza neendaba ezilungileyo yabona le nto kasibisi iindaba ezilungileyo azingcoliswa ngoba sibisi ike yathi la verse abavuka kuseni beleqa isiselo esiqinisayo kule department akuselwa nto kasibisi ngena nto kasibisi nasi isitulo sakho kamandi bakho uthetha umuntu ongaseli nosela apha nakumenti yandazi undazi ndinkwenkwe umenti ukhulela apha phansi kwami uqale ngomangam uqala wakhula woluka zange ndabusela utywala zange ndachaya ngoku ndiyoluphala ndisokolupha zinto kasibisi bese
ngena mfondini andifuni ixesha katata ngena ngoba ungumfona esidima uza nendaba ezilungileyo osikulindeleyo kuwe izindaba ezilungileyo ezibe sivapha kamandi ngaso ukuthi wena ungumuntu onjani baninzi ke abantu abathi balungile apha eBhayi emva kwethinara asijike izinto ungajiki into kaSibiso ngoba kukho amazwi athi thembeka kude kube sekufeni ungabusajika into kaSibiso somkile ngoku ininzi inkitha yabantu abangafayo apha xa unojika endleleni okanye kuthiwa naku uyawuflora etavern bakhathazeka abantu abaninzi babhubhe ngokuva nje ungabusaya tavern into kaSibiso ncede into kaSibiso ungayitavern ndifuna ukuthi maningalibasi ixesha likatata kukuthi ukuthetha mntakaphotha sinezindaba enzazinyathela yaziyeka ngoku qha ngena nto kaSibisi hayi mandisiyeke ixesha katata liphele ngongintsimbi yesibini ngoku sifuna ukuthi ngaloo mazwi mntakaphotha uSibisi ndidibene naye imosizwana nemincinci phaa kulaa ndawo ndingasuyibisi iyayazi uSibisi wasidibana ndawoni wandithanda uSibisi nam ndamthanda sahamba kunye noSibisi sahamba kunye noSibisi apha endlini simadibana amane sithi sisayo enkonzweni ndiqoma inkosi yami ndiva manje le nkonzo ohlobo icula ngalo iyanicubhula ngokwala nkonzo yami uvile abantwana bebecula phaa kucula ngolahlobo phaa ebandleni ngabantwana bama bebecula phaa ezantsi ndiqoma thixo ndifuna ulala mna mani ndeza igame yokuqala ndiqoma mani ndifuna uyolala mani ndifuna uphuma saSibisi ndifuna uhamba mani ndifuna ukuthi into kaSibisi siyakwamkela mfondini ngena apha eBhayi kuzawutshiwo ukuthi hayi wamkelwe nguSimba ungenze eBhayi uzawuthethwa ke zovala indlebe into kaSibisi ezinye izinto singene zigqithe ngolhlobo lilo ungajiki imkhonzi hamba thatha iculo ndinika uba ubhota torhwana indawo yakhe kwenzela utata azofumana ithuba lakhe mani kulate kakhulu ngena nto kaSibisi